kaweka miungu. Ariko muri bamwe batimisa ibigirwamana. Lakini kuna wale ambao wazaweka miungu. Zahagarara kusho mwumvise. Mtasema kwa kile ambacho umesikiza kwangu. Ni barabagaze mu masezerano. Na niwafikishe kwa ahadi zenu. Amen. Amen. Imana ikabwira Mose. Mungu akamwambia Musa. Kamubwira ngo Mose we. Kamwambia Musa eti. Wangiriyeho umugisha. Mekuwa baraka kwangu. Wachugiye umuntu Kama wametukosea. Nitubabarira badukomereje. Tukisamehe wale ambao wametukosea. Nitubabarira badukomereje imitima. Tukisamehe wale ambao Imana mioyo. Mungu atatunza mioyo yetu. Imana ibwira Mose. Mungu akamwambia Musa. Iramubwira ngo Mose we. Kamwambia Musa eti. Wanyamara ukajana naje. Naweza kubali utembee nami. Wanyamara ugakora ibyo gukiranuka. Naweza kupenda ufanye yale hakika. Wanyamara ugasha bugufi. Naweza kubali unyenyekee. Wanyamarera. Unaweza kubali. Aramubwira ngo nunyamara kujana naje. Ukikubali kutembea pamoja na kufunza. Undi muntu nawe wahagaze mu gihe cy'ibanaza. Mtu mwingine amesimama kwenye kati yake vizuri. Imana zimushira mu ishuri. Mungu anamweka kwenye shule. Imana zimushira mu ishuri. Mungu anamweka kwenye shule. Kandi Imana ishaka kugira umugabo nyamugabo. Yule Mungu anataka kufanya mume. Imana ishaka kugira intwari. Yule Mungu anataka kufanya shujaa. Imana ishaka kugira igikoresho cyane. Yule Mungu anataka kufanya chombo chake. Imana zigushira mu ishuri. Mungu anakuweka kwenye shule. Imana ikakwigisha. Mungu anakufundisha. Imana yigishije. Yule ambaye Mungu amefunza. Usohoka mu ishuri usa n'izahabu. Natoka kwenye shule kama dhahabu. Usohoka mu ishuri usa n'izahabu. Unatoka kwenye shule kama unamelemeta kama dhahabu. Imana zigira. Ni hivyo Mungu anafanya. Nimushaka kuba umuntu nyawe. Kama unataka kuwa mtu yule ambaye ni kweli. Nimushaka kugira agaciro mu buzima bwawe. Kama unataka kuwa mtu wa dhamana kwa izina ryawe rihabwe icubahiro. Kubera rukundo dukunda cyane rutagira akagero. Kubera imbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Umwanditsi yamenye kubyandika neza aravuga ngo imbabazi zawe ngo nizo zituma tudapfa ngo dushireho. Uyu mugoroba Mana dushimiye urwo rukundo rwawe n'izo mbabazi zawe. Dushimiye umugambi mwiza watekereje kuri twebwe kuva kera kose. Kuba turi hano uyu mugoroba turi kumwe n'inshuti n'abavandimwe, abagaragu bawe, abatoya n'abakuru, abavuye mu karere kose. Uyu ni umugambi wawe wari waragambiriye kera tutarabaho. Kuba uwudushohereje Mana duciye bugufi. Mitima yacu nejejwe n'imirimo y'amaboko yawe. Muri uyu mwanya uganze mu ijambo wihesha icubahiro. Niba ugira urugero rukwiriye rwo kumenya gutanga ijambo rukwiriye ubwoko bwawe. Muri aba bantu bose baganditse aha amateraniro y'ubwoko bwawe, hariho abantu bacitse intege, hariho abantu barushe mu mitima, hariho abantu bananiwe, hariho abantu bibagiwe, hariho abantu bakomeretse. Ariko uyu mugoroba Mana ni wowe ufite imbaraga zo kubasha gutanga ijambo rigera ku buri muntu wese. Ntabwo ari ubuhanga bw'umuntu, si uburyoza bw'umuntu, si ubwenge bw'umuntu. Oyayi, ariko tukeneye kugira ngo twumve ijwi ryawe ryumvikane uyu mugoroba. Imbaraga zawe zigendagenda mu mitima y'ubu bwoko bwawe. Dukeneye kukumva Mana, ntabwo ari twe, ariko dukeneye kumva imbaraga zawe. Imbaraga zawe zihinduye umugoroba. Twongere kandi twumve Imana, imitima yacu yongera yumva Imana, ubwiza bwawe bwongera kandi bugaruke. Ayi, asante Imana ni mu izina rya Yesu. Amen. Kadusome ijambo ry'Imana. Tusome neno la Mungu. Urakoze cyane bo kwigisha undi muntu asobanura turabimenyereye. Kufunza na mwingine na tafsiri tumezoea. Ntibigire icyo bibatwara. Siwe na shida. Kandi namenye ko ariyo desturi y'kanisa. Hiyo ndiyo mpango ya kanisa. Natwe niko tuza tubigira iwacu. Sisi ni hivyo tunafanya kwetu. Ndabinezerewe cyane. Nimefurahia sana. Reka dusome ijambo ry'Imana. Tusome neno la Mungu. Umukozi w'Imana nanone musuhuke twagumye gufashanya. Msuhuke tumesaidiana. Nahaguruka dufashe gusoma. Chasimame tusaidie kusoma. Dusomere mu gitabo cya Mose. Gitabo Mose yanditse cya kabiri muri ibi bitabo bya Mose. Gitabo cya kabiri cya Mose ari yo Kuva. Tusomea kitabu cha pili cha Musa bacho ameandika ndi Kuva. Kuva 33:12. Kuva 33 mstari Kutoka. Kuva 32:10. Kutoka 33 mstari wa 12. Nasoma mu izina rya Yesu. 33 umurongo wa 12. Yego. Bibiliya iravuze ngo Mose abwira Uwiteka ati, dore uja untegeka uti jana ubu bwoko ntumenyeshe uwo udutumye.
ntumenyeshe uwo udutumanye ariko waravuze uti nkuzi izina kandi wangiriyeho umugisha. Amen. subira usome nanone mu gitabo cy'umuhanuzi Mika igice cya 6 n'umurongo w'8. Kitabu cha nabii Mika 6:8. Habonye byihuse nadufasha dusomere. Gatandatu umurongo w'8 ubuhanuzi bwa Mika aravuga ngo yewe mwana w'umuntu we yakweretse icyiza icyo ari cyo. Icyo Uwiteka gushakaho niki? No gukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. Amen. Dukomere ijambo ry'Imana amashi. Shangilia neno la Mungu makofi. Turashimira data Imana. Tunamshukuru Baba. Yatugiriye neza twese abangana gutya. Ametutendea vyema sote na namna hawa. Imana ikomeje kuturindira mu buntu bwayo. Mungu anaendelea kutulinda kwa neema yake. Yaturinze kuva mu gatondo. Tulinda tangu asubuhi. Cyangwa yaraturinze iminsi yose tumaze muri Mungu ameendelea kutulinda siku zote tumekaa kwa nchi hii. Imana yakomeje kubana natwe. Mungu ameendelea kuwa nasi. Turashimira Imana yabikoze ihabwa icyubahiro. Tunamshukuru Mungu amefanya pewe sifa. Dukomeje nanone gushima Imana. Tunaendelea kushukuru Mungu. Imana yabonye kuko ari ngombwa tugera muri kino gihugu. Mungu ameona ni vyema tukuje kwa nchi hii. Kubera impamvu yayo yonyine. Sababu yake tu binafsi. Kubera umurimo wayo wonyine. Sababu kazi yake tu. Ntabwo twabigambiriye. Tukuyafikiria sana. Gusa twagaza tubyifuza. Bali tulikuwa tunatamani. Ariko Imana yabigambiriye kuva kera. Kini Mungu amepanga tangu zamani. Yarabikoze ihabwa icyubahiro. Amefanya pewe sifa. Twongera kandi gushimira itorero rya Zion Temple turi kumwe n'umuyobozi wabo. Tunashukuru tena kanisa la Zion Temple, tuko na pastor wao hapo. Turi kumwe na kina mama. Tuko na kina mama. Turi kumwe n'umudamu wa Revera. Tuko na bibi yake na reverend. Hariho abakristo b'iryo torero nanone abakozi b'Imana batandukanye nababonye. Kuna wanamemba wa kanisa hao nimewaona. Nabagiriyeho umugisha udasanzwe. Imekuwa baraka kwao sana. Kandi tuzakomeza tubivuge. Na tutaendelea kuyaongea. Kuko umugisha ni munini mu buzima bwacu. Sababu baraka ni kubwa kwa maisha yetu. Imigisha mwaduhesheje. Baraka ambazo umetupea. Mu buryo bw'umwuka twarawubonye. Kwa kiroho tumeyaona. No mu buryo bw'ubuzima busanzwe twarabubonye. Kwa maisha kawaida tumeyaona. No mu buryo kandi bwo gusubira kubana n'amateraniro atandukanye twabayemo. Hata kukua kwa ibada tofauti tumezulia. Kongera kandi gutaramana n'abera b'Imana tuzi nabo tutazi. Kuzulia tena na watu wa Mungu ambao tujua na tunajua. Abo twataramanye kera kose. Wale tumezulia tangu zamani. Nabandi twagaza tubonera ishusho nyene ku matelefone. Hata wengine tulikuwa tunaona sura zao kwa media. Twabagiriyeho umugisha kugira ngo twongere tubane. Kini tumekuwa baraka tukue na nyinyi tena. Semeni haleluya. Amen. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki sana. Twongeye kandi kwishima kuhagarara muri iri torero. Tumefurahi kusimama kwa kanisa hili. Tunashimira n'umuyobozi Rugondera Pastor. Tunashukuru Pastor Rugondera. Nibo twavuganye ubwa mbere. Yeye ndiye tumeongea wa kwanza. Kandi ndashima Imana kuko ubunyene afite inshingano z'ubuyobozi. Nashukuru Mungu kwa sababu akona jukumu za kanisa pastor. Iwacu ntako batari baramubwize ngo bamusengere ubupastor. Kwetu walikuwa wanamwombea kwa pastors. Kandi kugera mu rwego rwo gusengera ubupastori. Kufika ukiwango ili uombe kuwa pastor. Hariho amakiritera abantu bagenderaho. Na character ambazo watu wanatumia. Twagaza tumucisha hijisho tukabona arayeneje. Tulikuwa tunaona anastahili kuwa pastor. Ariko nyine aragora. Lakini akakataa. Ariko bosanga igihe kibo cyari kitaragera. Kinaweza kutana wakati yake ilikuwa bado hajafika. Zukuri ndabishimiye kubana na wari umuyobozi. Kwa hiyo nashukuru kupatana yeye ni kiongozi. Ari umupastor ndabineza. Pastors nimefurahia sana. Twarabayumbe gusa bisanzwe kwiruka gusa mu kiyumbe. Tulikuwa waombezi tu wa ariko afite amavuta akomeye cyane y'ubucugaji. Kini akona mafuta ya Mungu ya turabinezererewe cyane. Tumeyafurahia sana. Imana iguhe umugisha. Mungu akubariki. Turi kumwe n'aba pasteri, aba revera, aba bishop. Tuko ma reverend, ma pastors, ma bishop. Duciye bugufi cyane. Tumenyekia sana. Kongera kubabona. Kuwaona tena. Revera Bizimana. Reverend Bizimana. Twabanye kera. Tumekaa nayo tangu zamani. Kandi ntahandi twamenyaniye ni mu gitaramo. Kuna pengine tumejuana nisipokuwa kwa ibada. Kandi twatandukanye kera cyane. Na tumeachana tangu zamani. Ariko
ndashima Imana ya Israeli lakini nashukuru Mungu wa Israeli yabakomereje amaboko amewaendelea kuwashika mkono. mukaba muri abagaragu b'Imana. Nyinyi ni watumishi wa Mungu. Tuzatubakurikirana cyane kandi turabakunda Huwa barabizi. tunawafuatilia sana, tunawapenda. Kongera kandi kubana na Kupatana tena na nyinyi bigize ico bimaze mu buzima bwacu. na kila inamaanisha kwa maisha yetu. Turi kumwe n'umushumba mukuru Tuko na mchungaji mkuu, wenda ntituziranyeho cyane tujuani sana, ariko nzamubona huwa namuona, kandi nkumva ibyo nkabona ibyo akora bifashije. naona yale anafanya ananibariki. Nkabona umuhamagaro ari umwe, Naona mtu ni moja, ndabinezerewe kandi kukubona. nimefurahia sana kuona. Iyo umuntu ari mu buzima bwiza, Mtu akiwa kwa maisha mazuri, bana ubuzima busanzwe nyine bw'ubuzima bw'amafaranga cyangwa ibindi, ni maisha ya kawaida tu ya pesa, ariko ubuzima bwiza bwo gukorera Imana lakini maisha ya kumtumikia Mungu nta kindi gisa nabyo. kuna ingine yafanana na hiyo. Nico ciza ca mbere, Hiyo ndiyo ya maana, nico kigize cyo kimaze muri kino gihe. hiyo ndiyo ya maana kwa nyakati na hizi. Zukuri turabubashe Tumewaheshimu, kandi tububahisha Imana yabagize cyo, tumewaheshimu kwa kile Mungu amewafanya kuwa, kongera mukatwemera mukaduhesha agaciro tugahagarara muri iri torero. mmekubali mkatupea nafasi tukasimama kwa kanisa Si hili. buri muntu wese abantu baza bemera kugira Si ngo kila mtu hagarare, yote huwa wanakubali kuja hapa, ariko akagaciro muduhesheje lakini dhamana ambayo mmetupea tunawashukuru. turabashimiye cyane. Imana ibaho umugisha. Tunawashukuru sana, Mungu Nanezerewe awabariki. kubana na Revera Kabibi, Nifurahi sana kuwa na reverend hapo Kabibi. niryo zina ry'iwacu muhira. Hiyo ndiyo jina ya kwetu huko nyumbani. Amen. Amen. Hano mumwise Revera Gentil, Hapa ni reverend Jati, ariko iriremereye cyane. kini ile ambayo ni nzito. Ni Kabibi. Kabibi. Ndanezerewe cyane kukubona. Nimefurahi sana kukuona. Duherukanya n'umwana w'umukobwa, Tumeachana naye, alikuwa bado msichana, ariko kandi yari yariteretse yamabu umugabo ari umukobwa. kina alikuwa amejichukulia na wanaume bado ni Kubera msichana. Imana, Sababu ya Mungu. Imana nizigira umuntu mukuru kurusha umuryango. Mungu ndiye inafanya mtu mkubwa kuliko familia. Imana izigutamika ijambo, Mungu anakupea neno, Imana izigutamika igikundiro n'imbaraga, Mungu anakupea upendo na nguvu. Imana iziguhisiga igikundiro n'ubwenge, Mungu anakupea kupendwa na hekima. ukaba umuntu mukuru kandi uri umwana. Na kwa mtu mkubwa na tena wewe ni mtoto. Kandi muri ibyo byose Na tena kwa yote yabikoze neza. ameyafanya vizuri. Ndashima kuko ari mu muryango. Nashukuru yubatse. kwa sasa kwa familia. Imana yaramwubakiye ndabishima. Mungu amejenga na mshukuru sana. Ndabishimiye kuko ari umuyobozi, Shukuru kwa sahi ni kiongozi. ari hagati mu bandi barevera Imana yizeye. Kwa katikati wengine viongozi Mungu ameamini. Ndagushimiye Nakushukuru sana. kandi uzubikora neza. Tena unafanya vizuri. Ni inshuti Ni rafiki, yagaza agera iwacu, alikuwa anafika kwetu bombi na Pastor Rugondera n'abandi bose bari hano. pamoja na Pastor Gonda na wengine wako hapa. Nibo bantu nagaza numva mpaye umwanya muremure wo tukama tuganira bukamabuca. Hao ndio nilikuwa nasikia nipenda hii tunaongea Umuntu unakuta. utagaza umpisha ibanga giwe naje sindi. Mtu hawezi nificha siri yake na mimi siwezi Na mficha. Pastor Rugondera nuko. Pia Pastor ni hivyo. Kandi muri aya mabanga yose twavuganye, Tena kwa siri zetu tulikuwa tunaongea. tawahemukiye iwabo, Kuna yule ambaye alikuwa tawashebeje iwabo. kuna mwenye mwingine mwingine. Tukamba tubana nyine tutitaye kubidukikije. Tunakaa hivyo bila kuangalia mazingira. Twahurira mu gitaramo iho bikabibi. Tulikutana kwa ibada na kuwa mengine. Kongera kubabana biranejeje Kuwaona cyane. tena imenifurahisha sana. Imana ibaha umugisha. Mungu awabariki. Ndashimira abantu bose badukurikiranye mu Shukuru ivugabutumwa. watu wote wametufuatilia kwa injili. Aho turi mu gutarama hose, Mahali tuna Julai ibada hari kila abantu siku. bitanze kubana nawe. Kuna wale wanajitolea kuwa nasi. Shingiye kuri aba bamama na Revera Wana mama wa reverend. n'abandi bana b'abakobwa n'abahungu Wengine twese twabanye, wasichana, vijana tumekuwa nao. turabashimiye. Tunawashukuru sana. Imana ibaha umugisha. Mungu awabariki. N'ababyeyi batwakiriye, Wazazi wametupokea. abana baje baramukumbwira ngo yikosa ngo Kenya bari kupokea muzuri mama. Wana wachazama nkao Kenya bagufashe neza mama. Ndabishimiye Naishukuru sana by'ukuri. kwa Hari hakika. ahantu uzugera Mahali unafika ukabona ibintu nyine byuzura, naona mambo hayajai vizuri. ariko Kenya niyo ya mbere. Lakini Kenya ndiyo ya kwanza. Eba! Ndanezerewe kubana na Musuhuke nubwo turi kumwe na Kofi. Nimefurahi kuwa na Musuke pamoja na Kofi. N'abana beza nyine umuntu yoguma akajana. Ni watoto wazuri, mtu anaweza tembea nao kwa injilisti. N'abagabo badakojeje isoni. Ni baba ambao hawawezi aibisha. Hariho abandi bantu uzujana ukagira nk'isoni. Watu ambao unaweza enda nao na kuwa na haya. Ariko n'abana Imana yahaye ubwenge bwo Lakini ni watu ambao Mungu amepea hekima ya n'abana kunyenyekea. Imana yahaye ubwenge bwo kumenya ico arico. Ni watu ambao Mungu amepea hekima ya kujua kile ambacho kilicho. Turacyakomeje uyu mugoroba turanezerewe. Bado tunaendelea kufurahia Mungu jioni hii. Kandi aha hantu ni heza. Na hapa ni pazuri sana. Imana ihabwe icubahiro. Mungu apewe sifa. Gitaramo kera cyaje. Ibada imeshuka. Ariko ndavuga
umwanya mutoya nitaongea muda mfupi. kandi nta kindi kinejeje Kuna kingine kimenifurahisha nuko turi mu itorero ry'abarevera bazabama baguruka ni venye tuko kwa kanisa ambao mareverend ambao ni wale ambao bizabigora iyo wabona abashumba nyine basa nk'abakakayuko ni vigumu ukiona wachungaji wanajishikilia ariko kubana n'abashumba babiruka hamwe n'abakristo lakini kuwa na wachungaji ambao wanakimbia pamoja na wakristo ntabwo bafite hawezi kuwa na woga. amen Amen. kandi hari ikintu abantu baza bakuruka mugira ngo nugikora abantu baragucisha mwijisho Na kitu unafanya watu wanasema ati watu wataangalia vibaya. mucisha mwijisho kuko namwe muzamu Hawezi ni angalia kwa sababu na nyinyi mnayafanya. tazi haleluya Haleluya. Haleluya. Hey, abantu tumaranye iminsi mu gitarane Watu ambao tumekaa nayo kwa ibada muramenyereye mmezoea. nuko amatwakirana gusa Lazima sote tutaambatana. ufata za mikrofoni Mchukue mic. nuko kwiza Ndio vizuri. amen Amen. ndabiyegereje kugira ngo tubane mu ijana Na wakaribisha ili tuambatane kwa neno. mutima wambwiye Moyo umeniambia nagumye gutekereza amateme menshi nifikirie yakini nyingi ariko Imana yanyemeje kuvuga ijambo lakini Mungu ameniambia kuongea neno hili. nubu nyine ko ndabaza Imana ngo se nikushaka wamana wo muri Mungu namuuliza ni nini unatafuta jioni ya leo? nasani riremereye ukuntu Ni kama ni nzito sana ariko ni Imana yashase lakini ndilo neno ametaka. ndabahereza iki Imana data yantegurije Ndawapea kile ambacho Mungu amenipea. amen Amen. ijambo rivuga ngo hari Imana gushakaho Neno linasema eti kuna kile ambacho Mungu anatafuta kwako. hari Ndio. Imana gushakaho Kuna kile Mungu anatafuta kwako. abantu baza bavuga nyine bigaragaje intege nke zabo Watu wanaongea kulingana na udhaifu wao. bagomba kuvugana n'umuntu atakumva Kiendelea kuongea na mtu asikusikize. mwamuvuga ibintu bidahuye cyangwa utumva cyo kimwe Naongea vitu ambazo mwelewani. kama kubwira ngo surashaka hiki Nasema eti unatafuta nini? oya twebwe si cyo ngiki Sisi si hivyo. ariko uyu mugoroba turaganira ijambo rivuga ngo hari Imana dushaka Kini jioni tutaongea neno nasema eti kuna kile Mungu hari anatafuta kwako. Imana gushakaho Kuna kile Mungu anatafuta hari kwako. Imana ishakaho je Na kile Mungu anatafuta kwangu. hari Imana ishakaho mama wese uri hano Kuna kile Mungu anatafuta kwa mama yote kwa hari hapa. Imana gushakaho umupapa uri hano Kuna kile Mungu anatafuta kwa baba ambaye yuko hari hapa. Imana gushakaho wa musore uri hano Kuna kile Mungu anatafuta kwa hari kijana kwa hapa. Imana gushakaho wowe wabonye kuko atari ngombwa ugomi wawe Kuna kile Mungu anatafuta wewe umeona si vyema kubaki kwako. wewe waje Wewe umekuja. umutima wawe ukabyemera Moyo wako umekubali. umubiri wawe ukabyemera Mwili wako ukakubali. ubwange bwawe Akili bukabyemera yako ikakubali. ukaza hano mu materaniro Umekuja kwa ibada. kandi si byiza kuko umuntu aza mu materaniro Tena si vizuri mtaje kwa ibada. ariko ugataha ntacu ugaba Na unarejea bila kupokea kitu. ariko ni byiza iyo twaje mu materaniro Lakini ni vizuri kuja kwa ni ibada. byiza kuko tutahana ikintu Lazima turudie na kitu. ni byiza kuko tutahana umugabane mwiza Lazima turudie pamoja kwa kitu. kandi imigabane yose mu isi iratandukanye imigabane yose mu isi iratandukanye Uridi yote ni tofauti. ariko iyo abantu ni igiheka Lakini ya watu ni fupi. kandi nkuza kubivugaho cyane Huwa naongea kila mara. kuko iby'abantu nyine ni iby'abantu Ya watu ni ya watu. muzehe mutangayagaza avuga ijambo yumva abantu bababwiriza Mzee alikuwa anaongea sikia watu wanahubiri. yagiraga ubwenge bwo kugenzura no kumva Alikuwa na akili ya kuangalia. akamavuga ngo abantu batinze mu binyebantu Naona ati watu wamekawia kwa abantu watu. batinze mu binyebantu Watu wamekawia kwa watu. binyebantu nyine bigira igiheka Watu huyo na mwisho. ariko iby'Imana Lakini ya Mungu ni iby'iteka ryose ni ya milele. iby'Imana ni iby'ubuzima bwa none n'ubw'ejo Ya Mungu ni ya leo hata ya ejo sasa. twaganiriye ijambo aho twari turi Jana tumeongea neno ambalo tulikuwa. rivuga ngo gusenga Mesema kuhusu kuomba. gusenga guhindura amateka Kuomba kugeuza kubadilisha nyakati. gusenga guhindura ubuzima Kuomba kubadilisha maisha. gusenga guhindura izina Kuomba kubadilisha jina. gusenga guhindura ubuzima bwawe bwa none n'ubw'ejo Kuomba kubadilisha maisha yako leo na kesho. gusenga guhindura ikibazo wari ufite kigahinduka Kuomba kubadilisha shida ulikuwa nayo. gusenga guhindura wari ugitusa abantu baragutusa Kuomba kubadilisha ulikuwa umetusiwa. gusenga gutukura umuntu Kuomba kugeuza mtu alikuwa umemtusi. gusenga gutukura Kuomba kubadilisha mtu alikuwa umemtusi. duheze Imana icyubahiro Amen. haleluya Hallelujah. ariko uyu munsi turaganira ijambo rivuga ngo Kini siku ile tuongea neno linasema hari icyo Imana igushaka kuna kile Mungu anatafuta kwako. Biblia ijambo ry'Imana twamaze gusoma hano mu kuva Biblia neno langu tumesoma. Imana ngo yageze ibwira ubwoko bw'Isiraheli Mungu alikuwa anaambia wana Israeli. kababwira ngo zabageza mu gihugu n'abasezerano Mwambie nitawafikisha kwa nchi ambayo nimewaahidi. jewe ijambo ryanje si igiheka Neno langu si la mwisho. icyo nabavuze aho nzashirwa nagisohoza Kile nimesema kwenu lazima nitakitimiza. aba nubwo ibintu byahinduka Hata mambo yabadilike. aba nubwo mwantaye mu kibigirwamo Hata mumeniacha mukaweka miungu. ariko muri bamwe batimbise ibigirwamo Lakini kuna wale ambao wajaweka miungu. zahagarara kuco mwumvise Nitasema kwa kile ambacho umesikiza kwangu. nimara mbageze mu masezerano Na niwafikishe kwa ahadi zenu. amen Amen. Imana
Imana ikabwira Mose, Mungu akamwambia Musa, ikamubwira ngo Mose we akamwambia Musa eti wangiriyeho umugisha. umekuwa baraka kwangu. Wacu iyo umuntu yagusobanura muzamuguma mukajana niko kwiza. Turi kumwe mukesho ntugire ikibazo. Ariko nyine hano mufite ukwana. Kubera nza nkunda kubwiriza ngenda. Mimi napenda kuhubiri nikienda. Mwitego ko gitorero nyine batubabarire. Kanisa usherehe ibada. Nimba ariko mwamenyera ariko munyihanganireje uko uko namenyereye. Sawa, tumekubali. Imana ikamubwira ngo Mungu akamwambia wewe Mose waba ubwawe. wewe Musa, Ngwino nkubwira aho uzaja. kuja nikwambie mahali utaenda. Kubwira aho uzajana ubwoko bwanje wewe. Nikwambie mahali utapeleka taifa langu. Kubwira aho uzagaza ubwoko bwanje. Nikwambie mahali utafikisha taifa Kandi langu. aho uzabujana niho nzakubwira. Mahali utapeleka hapo ndipo ndakwambia. Amubwira irindi jambo rikomeye cyane. Kamwambia ingine neno kubwa. Iramubwira ngo wewe Mose, Kamwambia wewe Musa, ndakuzi. nakujua. Kandi nkakumenya mu Na izina. tena nakujua kwa jina. Sikuzi gusa. Sikujui tu, Ariko ndakuzi wewe. bali nakujua wewe. Kamanya umutima wawe. Najua moyo wako. Kamanya integeka zawe. Najua udhaifu wako. Kamanya imbaraga zawe. Najua nguvu zako. Kandi kamubwira ngo wewe. Tena nakwambia wewe, Ndakuzi. nakujua. Sikuzi gusa. Sikukujua tu, Ahubwo nkuzi no mu izina. bali nakujua kwa jina. Eba. Amen. Haleluya. Nakuzi Mose wewe. Nakujua Musa. Kandi nkakumenya mu izina. Na tena nakujua kwa jina. Wewe muririmbyi yararirimbye. Mwimbaji ameimba. Aravuga ngo barampamagaye. Amesema umeniita. Amagara no mu izina. Hata ukaniita kwa jina. Tuwampamagara mu izina rya data gusa. Hawezi niita kwa jina la baba yangu tu. Tuwampamagara mu izina ry'umuryango gusa. Hawezi niita kwa jina la familia tu. Tuwampamagara mu izina rya Yesu. Hata umeniita kwa jina langu binafsi. Amen. Jambo rya gatatu. Neno la tatu. Ikamubwira ngo wewe. Nasema wewe, Ngo wangiriyeho umugisha. umekuwa baraka kwangu. Arakuzi Imana kukubwira ngo wangiriyeho umugisha. Lakini unajua Mungu kuambia ati wewe umekuwa baraka kwangu. Imana kukubwira ngo wangu nakugiriyeho umugisha. Najua Mungu kuambia ati umekuwa baraka kwangu. Muririmbyi yararirimbye. Mwimbaji ameimba. Aravuga ngo twahawe umugisha. Nasema tumepewa baraka Ngo ni Imana. na Mungu. Imana nyiri umugisha. Mungu ndiye baraka. Imana yaduhaye umugisha wayo. Mungu ametupea baraka yake. Kandi uwo mugisha. Na tena baraka hiyo Nta muntu wawudukuraho. hakuna mtu ambaye anaondolewa. Wanda kuwudukuraho. Hakuna yule anaweza ondoa baraka hiyo. Hawe umugisha. Tumepewa baraka Ngo ni Imana nyiri. na Mungu binafsi. Hawe umugisha ni Imana nyiri. Tumepewa baraka na Mungu pekee. Hawe umugisha ni Imana iziwugena. Tunapewa baraka na Mungu ambaye Hawe umugisha anapeana. ni Imana iziwugena neza. Tumepewa baraka na Mungu ambaye Hawe anapeana. umugisha Imana ifite imbaraga zo kuwutanga. Tumepewa baraka na Mungu ana nguvu ya Imana kupeana. igira imbaraga zo kugwesha umugisha. Mungu anaweza kupea baraka, Ariko utawakira neza ikawukunyaga. lakini kama upokee vizuri na kunyang'anya. Niko Imana isigira. Hivyo ndivyo Mungu Iyo Imana anafanya. yaguhaye ikintu tugira ubwenge bwo Kama Mungu kugitahura. anakupea kitu na Kwikwaka. huwa inakunyang'anya. Uruhanda rwawe hari umusingi. Kando yako kuna yule ambaye atakuja. Uruhanda rwawe hari ukeneye. Kando yako kuna kule ambaye anahitaji Imana baraka. yokwaka. Mungu anaweza kunyang'anya. Imana yokwaka ijambo. Mungu anaweza kunyang'anya Imana neno. yokwaka imbaraga. Mungu anaweza kunyang'anya nguvu. Imana yokwaka icyubahiro. Mungu anaweza kunyang'anya heshima. Imana yokwaka agaciro. Mungu anaweza kunyang'anya Ikagahoraza ubundi. inapea mwingine. Niko Imana izigira. Ni hivyo Mungu anafanya. Haleluya. Amen. Ndamubwira ngo wangiriyeho umugisha Mose we. Na kwa umekuwa baraka kwangu Musa. Mose ngo akamubwira ngo Musa akasema, nimba narakugiriyeho umugisha Mana. kama nimekuwa baraka kwako Mungu, Nyereka imirimo yawe. nionyeshe kazi zako. Nyereka umugambi wawe. Nionyeshe mpango Nyereka wako. ibyo ushaka kunkoresha. Nionyeshe kile ambacho unataka Nyereka kunitumia. ushaka kuntuma. Nionyeshe mahali unataka kunitumana. Nyereka ushaka kuba uwundi waje. Nionyeshe yule ambaye anataka kuwa Kamubwira ngo yeye. nyereka umugambi wawe. Nionyeshe mpango wako. Oya yakumbwira gusa ngo tibihageje kumbwira ngo urazi mwizina. Haitoshi kuniambia tunanijua kwa jina. Tibihageje gusa kumbwira ngo ngo wamanya mwizina. Haitoshi kuniambia ati nimekujua kwa Oya jina. nyereka umugambi wawe. Bali nionyeshe mpango wako. Nyereka umugambi wawe. Nionyeshe mpango wako. Nyereka umugambi wawe. Nionyeshe mpango wako. Nyereka kukushaka kumbwira. Nionyeshe kile unataka kunifanya kwako. Haleluya. Kini Mungu. Mungu ni wa ajabu. Imana izisobanurira abantu. Mungu inaambia watu, Ariko kubera ubwenge bwacu bugufi. lakini kwa sababu ya akili yetu fupi Tubashe kubitahura cyane. hatuwezi atafikiria sana. Imana ikamubwira ngo ngwino ushaka ubwoko bwanje. Mungu anamwambia kuja upeleke taifa langu. Ese kurambwira ngo ubwoko mujane he papa. Ananiambia taifa hili nipeleke wapi baba? Zabugeze he. Niwafikishe wapi? Zababwira iki ngo yaragaragaje. Amejaribu, Yihindura ubusa. amekuwa bure. Agaragaza intege nke ziba zose. Amejaribu udhaifu wake wote. Akamubwira ati ubwoko bw'Isiraheli. Anamwambia taifa la Israeli ambalo Ubwoko najua. bw'Isiraheli bw'intagondwa. Taifa la Israeli ambalo Jewe Mose utazi kuvuga. mimi ambaye Musa sijui kuongea. Kurambwira ngo zabwire buno bwoko gute. Unaniambia niambie taifa hili aje. Kurambwira ngo zababwirishe. Nikawaambia nini kitumia nini? Kamubwira ngo wewe
Nasema wewe. wewe azakubwira uko uzabigenza. Mimi nitakuambia kila vile ambavyo utatumia. Nubwo bavuga ngo tuzi kuvuga. Hata kama unasema hujui kuongea. Ariko nakumenye mwisi. Lakini nimekujua kwa jina. Ariko nakumenye mwisi. Lakini nimekujua kwa jina. Naragutoranisha. Nimekuchagua. Naragutoranisha. Nimekuchagua. Wewe uri umugabo wangiriyeho umugisha. Wewe ni mume ambaye umekuwa bwana kwangu. Umugisha ntusi w'abantu. Baraka hiyo si ya wanadamu. Samani haleluya. Amen. Haleluya. Biblia jambo jema ryatubwiye ngo. Biblia Mungu anamesema. Hari Imana gushaka. Kuna kile Mungu anatafuta kwako. Hari Imana gushaka. Kuna kile Mungu anatafuta kwako. Amagambo atatu. Maneno matatu. Tuvuga umwanya mutane tumara turangiza. Tuongea muda mfupi kisha tumalize. Imana gushakaho. Kile Mungu anatafuta kwako. Hano muri Mika kuntu byavuze. Mika imesema tamwanya twabonye wo gusobanura uwanditse ibi bitabo n'ijambo nyamukuru ririmo. Tutapata muda kuongea sana mli ambaye ameandika kitabu hii. Kubera ari umwanya mutoya. Sababu muda ni mfupi. Tunagenda ducamwa amagambo niko bimeze. Tutaenda tukifupisha. Ariko nanone ufite umutima wo kumva ari umva. Lakini yona kwa namwana nasikiza. Taze haleluya. Na sauti haleluya. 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 Himbazwa Yesu. Muri Mika havuze ngo. Kitabu cha Mika kimesema. Ngwisho shaka mwana w'umuntu we. Kile anatafuta mwanadamu. Mwana w'umuntu we. Mwanadamu. Wa mama muri hano we. Mama uko hapa. Wa mupapa uri hano we. Baba uko hapa. Wa musore uri hano we. Kijana uko hapa. Wa mukobwa uri hano. Msichana uko hapa. Wa muririmbyi uri hano. Mwimbaji uko hapa. Wa mucuranzi uri hano. Mpiga kinanda uko hapa. Imana yakweresa. Kile Mungu amekuonyesha. Imana yakweresa icaricho. Mungu amekuonyesha kile ambacho ni kile. Dufite ubwenge twese. Tunayo akili sote. Tuzi Imana yariyo. Tunajua Mungu ni nani. Umuntu wamenye Imana nk'umwami n'umukiza bugingo bwe. Mungu amejua Mungu kama mwokozi wa maisha yake. Agasubira akamenya Yesu nk'umukiza. Na anajua Yesu kama mwokozi. Agasubira akabuzabwa ubwa kabiri. Tena kazaliwa mara pili. Biroroshe kumva ijambo. Ni rahisi kusikia neno. Biroroshe kumva. Ni rahisi kusikiza. Biroroshe gusobanukirwa. Ni rahisi kuelewa. Umuntu wazaliwa ubwa kabiri. Mtu amezaliwa mara pili. Agasubira kuzura umwuka wera w'Imana. Na amejazwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Umwuka wera w'Imana ni uzudusobanurira. Roho wa Mungu ndiye unatutafsiri. Umwuka w'Imana ni uzutuyobora. Roho wa Mungu ndiye unatuongoza. Aramubwira ngo ishize cyaricho. Kizuri ambacho kilicho. Narakiberese. Nimeonyesha. Ubwoko bw'Isiraheli. Taifa la Israeli. Imana yagasibagirira neza. Mungu alikuwa anawatendea vyema. Bikabatabara. Anawasaidia. Bikamanura amanu kava mu ijuru. Na shusha amanu kutoka mbingu. Ubwoko bwavuga ati turashonje papa. Taifa inasema ati tuko na njaa. Imana kohereza amanu. Mungu anashusha amanu. Yavuga ngo twagize inyota. Sema tuko na kiu. Imana kadudubiza amazi. Mungu anapiga maji kwa kubiyareka. Mungu anajaribu kuonekania. Imana igaragaza kubiyareka. Mungu anajaribu kuonekania. Ariko abantu tibanyugwa. Lakini hawajatosheka. Ngo basa nabagize intege nkeya. Wamekuwa kama ni wadhaifu. Ngo bakigibagibiga Imana yarayibakoreye imirimo n'ibitanga. Wanasahau yale Mungu amefanya kwao. Imana irababwira ati nabagiriye neza. Mungu amewaambia nimefanyia vyema. Ko yaje yabakuye muri Egiputa mwe. Kana wengi mwatoa Misri. Ukuntu nabambukije inyanja na vile nimewavukisha bahari. Ukuntu nabakoreye imirimo n'ibitanga. Vile nimewafanyia kazi tofauti. None ngabwo bwaje. Lakini taifa langu Nagerageje kubereka ikizi cyari. Nimejaribu kuonyesha kizuri kilicho. Nagerageje kubereka icyo shaka. Nimejaribu kuonyesha kile ambacho nahitaji. Nagerageje kubereka icyo shaka mu buzima. Nimejaribu kuonyesha kile nataka kwa maisha. Ariko mwanyuva. Lakini hamjanisikiza. Ariko icyo shaka niki. Lakini kile nahitaji ni hiki. Ijambo ryambara. Neno la kwanza. Ngo nugukunda gukiranuka. Kupenda gukunda gukiranuka. Kuwa mwenye haki. Kupenda kuwa mwenye haki. Ijambo rya kabiri. Neno la pili. Ngo nukugendana n'Imana yawe. Tembea na Mungu wako. Ijambo rya gatatu. Neno la tatu. Ngo nugukunda kubabarira. Penda kusamehe. Ijambo rya kane. Neno la nne. Ngo nukuganda wishisha bugufi. Kwenda kunyenyekea. Ibiri ijambo ry'Imana ryavuze ngo. Bila neno Mungu nimesema. Kugendana n'Imana yawe. Tembea na Mungu wako. Hari ibintu byinshi bitandukanye. Kuna mambo mengi ambayo ni tofauti. Nico Imana yabwiye Mose. Ndio siku Mungu amemwambia Musa. Iramubwira ngo Mose we. Kamwambia Musa. Ngwino. Kuja. Tuzajana nawe Mose. Tutatembea na wewe Musa. Tuzajana nawe. Tutatembea na wewe. Mose akamubwira ngo yaye. Musa kamwambia eti la. Akamubwira ngo jana ubwoko bw'Isiraheli. Ananiambia nipeleke taifa hili. Kandi ubwoko ko ari ubwawe. Na taifa hili ni lako. Yageze ahantu aramubwira ati jawe n'igihe kajyari wambonye ntwitinda yo kubyara ubwoko bw'Isiraheli. Mimi ni wakati kana umeona nimebeba mimba ya kubeba taifa hili. Jari wabonye jawe mbabyara ubwoko. Umeona lini nimewazao hii taifa hili? Taifa hili ni lako. Ushaka kubashana bashana. Mimi nataka kuwapeleka wapeleke. Imana inamubwira ati nzashana nawe. Mungu asema nitaenda na wewe. Nakusi mwizina. Nakujua kwa jina. Kandi wangiriyeho umugisha. Tena umekuwa baraka kwangu. Mose ngo aramubwira ngo. Musa akasema eti. Nema ya kujana ubwoko. Nakubali kupeleka taifa hili. Ariko gakurantuma. Lakini wamituma. Haumbi ombe yule ambaye twenda na yeye. Au niambie yule ambaye twenda na yeye. Mimi ama sijui kuongea. Utamanya guhangara ngo uvuge. Mimi sijui kuongea. Ariko sako wewe untuma. Lakini unanituma. Unanituma na nani? Nitatembea na nani? Imana inamubwira ngo shashana nawe. Mungu akaniambia kumwambia tutapenda na pamoja na wewe. Mose akumva atari tosha.
Musa akasikia si hajatosheka. Amen. Amen. Mose akamubwira ngo simba mbyumva. Musa akasikia sijaelewa vizuri. Simba mbyumva. Sisikize vizuri. Mose ngo aramubwira ngo nukuri. Musa akasema hakika. Icyo nkoze gusa. Kile ambacho nimefanya. Ukwemera kukumvira. Nimekusikiza. Nukwemera kujana nawe. Nimetii kwenda na wewe. Ariko icyo ndashaka. Lakini kile ambacho sitaki. Si ntuntumane na malaika. Usinitume pamoja na malaika. Mose yageze ahantu. Musa amefika mahali. Bavuga ngo kujana na malaika sitosha. Amesema kutembea na malaika sitosha. Kujana na bakomaya sitosha. Tembea pamoja na waamini wakuu sitosha. Kujana na sitosha. Tembea pamoja na mwanajeshi sitosha. Utamara kujana naye. Kama ukubali kutembea na mimi. Simpaguruka ngo mva. Sitasimama kutoka hapa. Utamara kujana naye. Kama ukubali kutembea na mimi. Sikwemera kuva. Sitakubali kutoka hapa. Utamara kujana naye. Kama ukubali kutembea na mimi. Sinamara kuja mu butahi. Sitakubali kwenda jangwani peke yangu. Utamara kugaragariza umugambi wawe. Kama unaonyesha mpango wako. Sinamara kujana naye. Sitakubali. Imana inamubwira ngo nukuri zajana naye. Mungu akasema kwa hakika tutatembea na wewe. Zajana nawe. Nitaenda na wewe. Zajana nawe. Tutatembea na wewe. Imana inavuga ngo Mungu akasema eti yawe nakweretse cyiza cyari nimekuonyesha kizuri kilicho. Takindi. Hakuna kingine. Takindi. Hakuna kingine. Ngo nukugandana n'Imana yawe. Kutembea pamoja na Mungu wako. Ngo no gukunda gukiranuka. Na kukuwa mwenye haki. No gukora ibyo gukiranuka. Kufanya yale ya haki. Ngo no gukunda kubabarira. Na kupenda kusamehe. Ngo no kugenda wishishije na kwenda kinyenyekea. Semani haleluya. Haleluya. Biblia jambo j'Imana zaravuga ngo Biblia Abrahamu yajanye n'Imana. Biblia inasema kwamba Ibrahimu ametembea na Mungu. Bagiye kuitambira Isaka. Wakati alikuwa anaenda kutoa dhabihu Isaka. Biblia jambo j'Imana zaratubwira ngo yagenze iminsi 3. Biblia inasema Mungu ametembea siku 3. Ibrahimu agashira Isaka ku nzira. Ibrahimu anaweka Isaka kwenye njia. Akaganda umunsi ukwira. Natembea siku inaingia. Ahabubwiriye bakarara. Mahali usiku inakuwa wanalala. Umunsi wa kabiri bagatonda urugenzi. Siku ya pili wanaanza safari. Ubwa gatatu bagatora urugenzi bwira. Siku ya tatu wanaendelea. Biblia jambo j'Imana zaravuga ngo Biblia inasema kwamba Bavu Ibrahimu Mana yamugerekeresha iyo minsi. sababu Mungu amemjaribu siku hizo 3. Kwari ukugira ngo ilikuwa ni juu. Mwitegereza neza. Mwangalie vizuri. Mwitegereza neza. Mwangalie vizuri. Iyo mu mutima wiwe. Hapo kwa moyo ndani yake. Iyo mu mutima wiwe. Huko kwa moyo ndani yake. Yamashije gutamba Isaka. Kama amekubali kumtoa dhabihu Isaka. Yamashije gutamba Isaka. Kama amekubali kumtoa dhabihu Isaka. Imana imugerekeresha iminsi 3. Mungu akamjaribu kwa siku 3. Baraka Ibrahimu ajana n'Imana. Lakini Ibrahimu ametembea na Mungu. Ngo kugeza ku munota wanyu. Hadi kufika kwa dakika mwisho. Ngo atamba Isaka. Akamtoa dhabihu Isaka. Imana iramubwira ngo Ibrahimu we. Mungu akamwambia Ibrahimu we. Kuri menye neza. Kwa hakika nimejua. Ukuri menye neza kubashanya na. Kwa hakika nimejua umetembea nami. Kuri menye neza kungungu. Nimejua kwamba umenipenda. Utanyinyi umwana wawe Isaka. Haujanyima mtoto wako Isaka. Utanyinyi umwana wawe Isaka. Haujanyima mtoto wako Isaka. Mana ngo yageze mubwira ngo Ibrahimu we. Mungu akamwambia Ibrahimu we. Unyamara tukajana nawe Ibrahimu. Bali tukitembea na wewe Ibrahimu. Bazagukora ibintu 3. Nitakufanyia mambo 3. Bazaguheza umugisha. Nitakupea baraka. Jambo rya kabiri ngo zaguha izina. Na la pili nitakupea jina. Jambo rya gatatu ngo zaguha igihugu. Na tatu nitakupea nchi. Uko kose muri mukubona abantu abishana. Hivi mnaona watu wanaketi? Nukubura igihugu. Ni kukosa nchi. Nukubura izina. Kukosa jina. Nukubura umugisha. Kukosa baraka. Ariko Imana iyo yaguhaye umugisha. Lakini Mungu akupea baraka. Umutima wawe uzunyuka. Moyo wako unaridhika. Imana iyo yaguhaye izina. Mungu akupea jina. Umutima wawe uzutuza. Moyo wako unatulia. Imana iyo yaguhaye igihugu. Mungu akupea nchi. Imana ziguhereze mugisha ku Mungu anakupea baraka unanisikiza. Samani haleluya. Haleluya. Imana ngo yabwiye Ibrahimu. Mungu amwambia Ibrahimu. Namubwira ngo naguhaye isezerano. Nimekupea agano. Wewe naguhaye isezerano. Nimekupea agano. Namubwira ngo nirigana kuri Isaka. Ikifika kwa Isaka. Ngo zahinduka indahiro. Utageuka kiapo. Ibrahimu niwe Imana yahaye isezerano. Ibrahimu ndiye Mungu amepea agano. Ariko ngo rigera kuri Isaka umwana wiwe. Lakini wakati imefika kwa Isaka. Umwana wiwe yikuriye mu nda. Yule mtoto ambaye amedhaa. Ngo rishika kuri Isaka. Wakati imefika kwa Isaka. Imana irigira indahiro. Mungu akaifanya kiapo. Ngo rishika ku muryango w'abana Yakobo. Ikifika kwa familia ya Yakobo. Ikakuwa sharti. Imana irigira itegeko. Mungu akaifanya sharti. Imana ziduheza isezerano. Mungu anaweza kupea agano. Ababyeyi kaduha isezerano. Kama tuko wazazi anatupea agano. Ariko byagera ku rubyaro rwacu. Lakini ikifika kwa uzao wetu. Imana karigira indahiro. Mungu akaifanya kiapo kiapo. Nasema kwa hakika. Nyoko bakiranukiye. Yule mama yako kwa mwaminifu kwangu. Nyoko bagiye kuko shaka. Mama yako ametembea vile ninataka. Nyoko bagaragaje gusa bugufi. Mama yako amejaribu kunyenyekea. Mzayi wawe wankurakiye. Mzazi wako amenyenyekea. Mzayi wawe wakoze bya gukiranuka. Mzazi wako amefanya aliye haki. Isezerano ryaje nirigera kuri wewe. Agano yako kifika kwako. Zarigira indahiro. Itaifanya kiapo. Isezerano Imana yaduhaye. Agano Mungu amekupea. Izarikomeza. Italitimiza. Nirigera ku bana bacu. Kifika kwa watoto wetu. Imana izarigira indahiro. Mungu atafanya kwa kiapo. Nirigera ku buzukuru bacu. Kifika kwa wajukuu. Imana izarigira itegeko. Mungu ataifanya sharti. Kaze haleluya. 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 Inoke wa. Himbazwa Yesu. Inoke wajanye n'Imana.
Enoki ambaye ametembea na Mungu. Enoki wajanye n'Imana. Enoki ambaye ametembea na Mungu. Arinda sasa. Akafika kwa mzee. Imana yanga kwa. Mungu amekataa asikufe. Imana iramuzamu. Mungu akamubeba. Eliya wajanye n'Imana. Eliya ametembea na Mungu. Kugasikia Eliya yageze ku musozi Karmeli. Kufika wakati Eliya amefika kwenye mlima Karmeli. N'ingabo za Bali nashe. Nekutana na jeshi. Bari bari mu Imana. Walikuwa wamemuondoa Mungu. Ngo bayiharikanya n'ibigirwamana. Wakaweka pamoja na miungu. Imana irarakara. Mungu akakasirika. Ayiririmza mwavuze ngo. Wameimba wakasema. Uriya mwami ngo yikubisa ku mutima. Huyo mfalme amejiweka kwenye kifua. Nebukadnezar yikubisa ku mutima. Nebukadnezar amejipiwa kifua. Aravuga ngo Babuloni yaje niyubukiye. Akasema Babuloni yangu mimi nimejijengea. Babuloni yaje niyubukiye. Babuloni yangu nimejijengea. Wati yamanya kwa Imana wamuhaye izo mahanga. Hajajua kwamba ni Mungu ampea nguvu hizo. Watangira kwikubita ku mutima. Ameanza kuzipiga kifuani. Imana irarakara. Mungu akakasirika. Imana kurakara. Kukasirika. Imana iramwahura. Mungu akampeleka mahali. Imana iramubika. Mungu akamficha mahali. Imana iramubika. Mungu akamficha mahali. Imana iramubika. Mungu akamficha huko mahali. Imyaka 7. Akamaliza miaka 7. Imana imucecekesheje aha. Mungu alikuwa amemnyamazisha mahali. Umwambagira imyaka 7. Mfalme akakuwa na miaka 7. Igihugu kitaritambuwa. Inchi bila kujua kwenye mfalme yako. Kuko nta mwami bafite mu gihugu. Hajui kama kuna mfalme kwa inchi. Abaminisitiri bose n'abadepite bose. Maminista pila madepti. Ngo bari bazi kuko umwami ari muri bo. Walikuwa wanajua tu mfalme yako hapo. Ariko Imana yari yabahishe. Lakini Mungu alikuwa amewaficha. Bamenye ukuntu Imana yagise. Hawakujua vile Mungu amefanya. Iyo wikubisa ku mutima. Ukijipiga kifuani. Imana zibanze kakwambura ubwiza n'ubwenge. Mungu anaondoa utukufu na hekima. Ikabanze kakubika. Inakupeleka mahali. Ikabanze kakwigisha. Inakufunza kwanza. Ishuri ry'Imana. Shule la Mungu. Si ryo guseka. Si ya kucheka. Muzamugira ngo Imana ishaka kukwigisha. Mungu akitaka kufunza. Si ishuri ryo guseka. Si mafunzo ya kucheka. Imana ishaka kukwigisha. Mungu akitaka kufunza. Izi gushira hanze. Anakuweka mahali. Izi gushira hanze. Anakuweka mahali. Hari amashuri abiri Imana izikora. Kuna shule mbili ambazo Mungu anatumia. Imana izikwigisha izayigisha umunyantegenke. Mungu anafunza mdhaifu. Iyo wishize hejuru. Kama ujiweka juu. Iyo wananiwa gukora ibyo Imana ishaka. Kama umeshindwa kufanya kile Mungu anataka. Imana izikwigisha. Mungu anakufunza. Kama muri iryo shuri Imana ikakwigisha. Unakaa kwa shule hiyo Mungu anakufunza. Undi mtu nawe wahagaze mu gihe cy'ibanaza. Mtu mwingine amesimama kwenye kati yake vizuri. Imana izimushira mu ishuri. Mungu anamweka kwenye shule. Imana izimushira mu ishuri. Mungu anamweka kwenye shule. Kandi Imana ishaka kugira umugabo nyamugabo. Yule Mungu anataka kufanya mume. Imana ishaka kugira intwaro. Yule Mungu anataka kufanya shujaa. Imana ishaka kugira igikoresho cyawe. Yule Mungu anataka kufanya chombo chake. Imana izigushira mu ishuri. Mungu anakuweka kwenye shule. Imana ikakwigisha. Mungu anakufundisha. Imana yigishije. Yule ambaye Mungu amefunza. Usohoka mu ishuri usa n'izahabu. Natoka kwenye shule kama dhahabu. Usohoka mu ishuri usa n'izahabu. Unatoka kwenye shule kama unamelebeta kama dhahabu. Imana izigira. Ni hivyo Mungu anafanya. Niba ushaka kuba umuntu nyawe. Kama unataka kuwa mtu yule ambaye ni Niba ukweli. ushaka kugira agaciro mu buzima bwawe. Kama unataka kuwa mtu wa dhamani kwa maisha yako. Basi gusha mu ishuri. Kubali kupita kwenye shule. Bazusha mu ishuri. Kubali kupita kwenye shule. Bazugera mu butayi ubaze papire. Pita kwenye jangwa kwanza usikize. Ubaze papire. Usikize kwanza. Imana zibanze kagucisha mu bintu gucyuga papire. Mungu anakupitisha kwa mambo ambayo ni hivyo Mungu anafanya. Bisanzwe mu buzima busanzwe. Kwa maisha ya kawaida. N'abantu bazabaje mu ikosi. Hata watu wanaingia kwenye mafunzo. N'abantu bazabaje mu ikosi. Watu wanaingia kwenye mafunzo. Abantu bazabaje mu ikosi. Watu wanaingia kwenye mafunzo. Abakristo tugire ikosi tuzoduca. Wakristo wana mafunzo ambayo wanaingia. Nizantambara uzucamo. Ni hizo vita ambazo unapitia. Nizantambara Ni vita ambazo tunapitia. Nizabibazo tuzoduca. Ni shida ambazo tunapitia. Nizabibazo uzucamo. Ni shida ambazo tunapitia. Isikabanze kakwana. Dunia inakataa. Ari jambo ryantangaje mushumba. Kuna neno ambalo limenishangaza. Yesu ngo yishishije bugufi. Yesu amenyenyekea. Ngo agera mwisi. Amefika duniani. Ngo abantu baramwanga. Watu wamemkataa. Ngo siramwanga. Dunia ikamkataa. Kugera hanti si yanga nabe. Hata dunia inakataa wa Mungu. Isi yaza Yesu. Dunia imemkataa Mungu. Kugeza n'igihe isi yazabe. Hata dunia imekataa watu wake. Kandi umwanditsi arandika. Mwandishi akaandika. Aravuga ngo isi niba. Akasema dunia ikiwakataa. Muzamenya kukarije. Mjue hata mimi ndiye nimekataa kwanza. None muzamugira ngo simaze dukomera amashi. Mnafikiria ati dunia kwanza tushangilie makofi? Muzamugira ngo simaze dukomera amashi. Mnafikiria dunia tushangilie makofi? Sisi dukomera amashi sisi turabayo. Dunia tushangilie makofi sisi ni wake. Sisi dufukamira turabayo. Dunia tupigie makofi magoti sisi wake. Dukomera amashi guta. Dunia tushangilie makofi. Itare kama ya Yesu Kristo. Hata itamshangilia Yesu Kristo ambaye ametukomboa. Dukomera amashi kubarikiwa. Dunia tushangilie makofi kivipi? Sasa kwanga nukorera Imana. Dunia itaukataa ukimtumikia Mungu. Sasa gutuka nukorera Imana. Dunia itakutusi ukimtumikia Mungu. Ico gitusi nizo ntambara zose bagisha. Na tena kutusiwa na hizo mambo umetupitia yote. Kwihanganira intambara nyine bakuziza Kristo. Wewe vumilia tu hizo shida zote. Nibakuziza Kristo ari kibazo gihari. Wakiongea kuhusu Kristo hakuna shida. Nibakuziza Kristo ari kibazo gihari. Wewe kuongea kuhusu Kristo usijali. Nibakwita amazina atarayo.
yawe wakikuita majina ambayo si yako, ariko bakuziza ubusa hari impamvu. wakikudhulumu kuna shida. Uriya muririmbyi yararirimbye, Mwimbaji ameimba, nkunda umuririmbyi Bigizi. napenda mwimbaji Bigizi. Bigizi yaravuze ngo Bigizi ameimba akasema ngo Yesu baramukubise, Yesu amemupiga, ngo bagera ahantu ngo bamubamba ku musaraba, wamefika kiwango hata wamemusurubi kwa ngo aravuga ngo se kwa Yesu msalaba. we, Wanasema Yesu, kuba ari ufite imbaraga zo kwitabara, wewe ulikuwa na nguvu za kujiondoa mahali kuba ari pale, ufite imbaraga zo kwikiza, ulikuwa na nguvu za kujitoa kuba pale, ari ufite imbaraga zo kuvuga ijambo rimwe, ulikuwa na nguvu za kuongea neno moja. ingabo ziguze ijuru zikamanuka zigatabara Hata rimwe, wanajeshi wa mbingu wanashuka chini kuba ari ufite imbaraga zo kumanura umuriro, ulikuwa na nguvu za kususa moto. abantu bose baba bagutesa bagasha, Watu wote hawa wanaungua, ariko se ni impamvu nyabakutikije, lakini sababu gani imesababisha usitoe mahali pale? kutikije kandi wari ufite Kwa imbaraga zo nini kwikiza, haujajitosha pale na ulikuwa na nguvu? ariko yari iri muri mission. Lakini alikuwa kwa mission. Iyo yasahangana Yesu akangepigana, tuba twarageze ku mwanya wacu wo gucunga. hatungefika kwa ushindi wetu. Ijambo ry'Imana ryantangaje, Neno la Mungu limenishangaza. iri jambo Biblia yavuze ngo ni ukwishisha bugufi. Neno la Mungu limesema kunyenyekea. Yesu ni wa mbere wishishije Yesu bugufi. ndiye wa kwanza amenyenyekea. Hari ibintu munani Yesu yakoze bigaragaza Kuna ko mambo wishishije nani bugufi. Yesu amefanya, Ariko simbivuga byose. lakini sitaongea yote. Ijambo rya mbere Yesu ngo yakoze, Neno la kwanza Yesu amefanya, ngo yasize ubwiza n'icyubahiro mu ijuru, ameacha utukufu na Yesu ngo mbingu, yamaye kuva mu ijuru, amekubali kutoka mbingu. kandi ari mu ijuru ngo yari Imana yujuje Na tena ubuziranenge. wakati alikuwa mbingu alikuwa Mungu ambaye amejazwa. Yesu ngo ari mu ijuru yari Imana yose, Yesu wakati alikuwa mbingu alikuwa Mungu, ariko ngo yemera kwamburwa bumana bwiwe, lakini amekubali akawa mtoto wa Mungu. ngo yemera kuva mu ijuru, Amekubali kutoka mbingu, ngo yemera kwambura icyubahiro ciwe, amekubali kuvua ngo heshima, yemera kwambura imbaraga ziwe, amekubali kuvua nguvu, ngo yemera kwambura agaciro yari afite. amekubali kuvua heshima. Muririmbyi aravuze aravuga ngo Yesu yasize ngo igitaramo cyari Mwimbaji gishushanyije, akaimba akasema Yesu ameacha ibada alikuwa huko ngo juu, yasize igitaramo cyari gishushanyije, alikuwa ameacha ibada alikuwa Yesu yasize ubwiza n'icyubahiro, Yesu alikuwa ameacha ngo yishisha bugufi aramanuka mu isi. akashuka akanyenyekea Ijambo duniani. ryantangaje yakoze, Neno limenishangaza. ngo Yesu yemeye guca mu nda y'umwana Yesu w'umukobwa, amekubali kupitia kwenye tumbo ya mtu, ariko uwo mwana w'umukobwa yari igitangaza. na yule msichana binti alikuwa Yesu wajabu. ngo yemerwa kubyarwa n'umwana w'umukobwa Yesu w'umwari. akakubali kuzaliwa na mtoto na Umwana msichana, w'umukobwa w'umwari. msichana ambaye ni bikira. Umugabo umwe yarigishije Kuna baba ambaye amemhubiri, aravuga ngo iyi Imana ije kutwoherereza Yesu, lakini Mungu kange tutumia Yesu, ngo akaza muri za mbaraga ziwe, akakuja kwa nguvu zake, ngo akaza muri cya cyubahiro cyiwe, akakuja kwa heshima yake, ngo akaza muri bwa butware bwiwe. akakuja kwa utawala wake. Nta mwana w'umuntu baba baramwakiriye. Hakuna mwanadamu angempokea. Twabyari gucaye, Ingepitia wapi? twari kubasha gute, Tungewezaje? twari kubasha gute, Tungewezaje? twari kubasha gute. Tungewezaje? Nta mwana w'umuntu baba baramwegereye, Hakuna mwanadamu angemkabia, ariko Imana yonyine lakini Mungu mwenyewe bimushisha bugufi yonyine, akamweka chini pekee. kuza nk'umwana w'umuntu woroheje. Amekuja kama mtu mwanadamu ambaye amejirahisisha. Mariya ngo atwita inda y'umwuka, Bikira akachukua mimba ya roho. Yesu ngo aravuka, Yesu akazaliwa, ngo avukana imbaraga n'icyubahiro, kazaliwa na nguvu pia na heshima. Ewe Maria we, Bikira umebarikiwa na Bwana, umebarikiwa na Mungu, umebarikiwa na Bwana. umebarikiwa na Baba. Yesu ngo yicisha bugufi, Yesu akanyenyekea, Yesu yicisha bugufi, Yesu akanyenyekea. ngo ava muri uwo mwanya bwo kuvuka, Wakati ametoka kwa kiango ya kuzaliwa, ngo yemera kuba ngo guhinduka icyaha. amekubali kubadilika kuwa dhambi. Mwebwe muri mukuririmba Sinyi mnaimba, kuvuga ngo Yesu utarakoze icyaha, nasema Yesu ambaye hajafanya dhambi, Yesu utarakoze icyaha, Yesu ambaye hajafanya dhambi, yahindutse icyaha ku bwaje, amegeuka kuwa dhambi kwa ajili yangu. utarakoze icyaha we, Yesu utarakoze icyaha, Yesu hakufanya dhambi. Yesu utaratekeje n'umunsi n'umwe gukora icyaha, Yesu hajafikiria hata siku moja kufanya dhambi. Yesu utaratekeje n'umunsi n'umwe kuko yogira akamaro y'icyaha, Yesu hajafikiria hata siku moja kukuwa na dhambi, ariko ngo yahindutse icyaha. lakini amebadilika kuwa dhambi. Yesu yigira umunyabyaha, Yesu akabadilika kuwa mwenye dhambi, ahinduka ikivume, anageuka kuwa, Yesu ahinduka ikivuma, anageuka kuwa laana, Yesu ahinduka ikivuma. amegeuka kuwa laana. Nta wundi yari ko ashaka, Hakuna mwingine alikuwa anatafuta, ni jawe yari ko ashaka, ni mimi alikuwa anatafuta, ni wowe yari ko ashaka, ni wewe alikuwa anatafuta. kubera kuri mu kwishyira hejuru. Kwa nini unajiweka juu? Yesu yarahindutse ikivume, Yesu amegeuka kuwa laana. abanyabwenge bamujungurije umutwe, Wenye wataalamu wametingisa kichwa, abanyabwenge bamujungurije umutwe. wataalamu wametingisa kichwa. Yesu ngo utarigeze kuba injyajya, Yesu hajakuwa mnafiki. Yesu utarigeze gukora ibintu bipfuye, Yesu hajafanya mambo mabaya ni mabaya. Yesu utarigeze kuba umunyabyaha, Yesu hajakuwa Yesu mwenye dhambi. utarigeze kuba umugoma, Yesu hajakuwa mtu mbaya, ariko ngo yamara kugaragara kuko ari umugoma. lakini amekubali kuwe yule mbaya. Yesu ngo yamarwa gushyirwa ku musaraba, Yesu amekubali kuwekwa msalabani, kandi azira ubusa, na kandi azira ubusa.
na mhukumu tu bure. Muririmbyi yagushimisha yararirimbye. Mwimbaji ameimba akasema, aravuga ngo Yesu wemeye gusiga ibyo byose. Yesu amekubali kuacha yote. Ngo ariko wewe wasize iki kubwawe? Lakini wewe umeacha nini kwa ajili yako? Wasize iki kubwa Yesu? Wewe umeacha nini kwa ajili yake? Yesu ko yasize icyubahiro. Yesu ameacha heshima. Yesu ko yasize ubwiza. Yesu ameacha Yesu utukufu. ko yasize agaciro ka. Ameacha dhamani. Ariko wewe wasize iki kubwe? Wewe umeacha nini kwa ajili yake? Yesu wewe wasize iki kubwe? Wewe umeacha nini kwa ajili yake? Aravuze ngo Yesu yaduhaye ingabire. Yesu ametupea zawadi. Ko Yesu yaguhaye ingabire komeye. Yesu ametupea zawadi kubwa. Wewe mwituye iki? Wewe umemrudishia nini? Yesu waduhaye ingabire y'agakiza. Yesu ametupea zawadi ya Yesu wokovu. waduhaye ingabire kuba abana b'Imana. Yesu ametupea zawadi kuwa wana wa Yesu Mungu. wadukuyeho umuvumo. Yesu ameondoa laana kwetu. Wasize iki kubwa? Wewe umeacha nini kwa ajili ya Yesu? Kuba ubutumwa bwose buzabuvugwa. Injili yote ambayo inaongewa Tubuzabuza gusa. hawezi kuja tu hivyo. La, Tubuzabuza gusa. haikuje tu. Kumaragira ngo aya materaniro. Nafikiria ibada hii Turi kumwe n'abaskofu n'amareverend tuko na maaskofu na mareverend na mabishop n'abapastori na n'abakozi mapastor na watumishi wa Mungu. mwagize ngo aya materaniro no yagushwagisha. Nafikiria hii ni ibada tu. Mwagize ngo bavuye Bujumbura n'ahandi. Nafikiria wenye wametoka huko Mwagize ngo aya Bujumbura materaniro no yakuza gusa. ni ibada tu ya kuja tu. Mwagize ngo umubyeyi wacu. Nafikiria mzazi wetu. Ndamwishimiye n'umurevera wacu bikadi wako. Wo muri kadezi wacu. Nimemfurahia sana kiongozi wetu huko Kadeza kwetu. Mu Minembwe. Huko Minembwe. Amen. Yakunezerewe birenze. Nimekufurahia sana. Niho nkimwibuka. Ndi sasa hii ndio nakumbuka. Muzamukuragira ngo aya materaniro ndayubusa. Mnafikiria ibada hii ni bure? Muzamukira ngo iri jambo ni iby'ubusa. Mnafikiria neno hili ni bure? Ubutumwa bwavugiye kuri aka gatuti n'ubwo busa. Mahubiri ambayo wamehubiri hapa ni ya bure. Ariko yavuga ngo Imana idushaka. Lakini nasema kile Mungu anatafuta kwetu. Mutakindi. Hakuna ingine. Nukugandana n'Imana yawe. Kutembea na Mungu wako. Nimutawugendana n'Imana yawe kuragendana na. Kama utembea na Mungu wako unatembea na nani? Nimutawugendana n'Imana yawe kuragendana. Kama utembea na Mungu unatembea na nani? Umuntu umwe yaravuze ngo mbwira uwo mwamugendana n'Imana nkubwira uburiwe. Mtu mmoja amesema niambie yule ambaye mtembea na yeye nikwambie wewe ni nani? Mbwira uwo muri kumwe nkubwira uburiwe. Niambie yule mko na yeye nikwambie wewe ni nani? Mutagendana n'Imana yawe kuragendana na. Kama utembea na Mungu wewe unatembea na nani? Kumwe n'Imana kuragendana na. Kama huko pamoja na Mungu uko na nani? Kuragendana na. Unatembea na nani? Ubuzima bwawe buri kumwe na. Maisha yako iko pamoja na nani? Kuragendana nao ndio mu buzima bwawe. Unatembea na nani katika maisha yako? Kuragendana na data kuragendana. Kama utembea pamoja na Baba unatembea na nani? Neno la pili. Ngo nugukora ibyo gukiranuka. Kufanya Gukora ibyo gukiranuka. kuwa mwenye haki. Ukora ibyo gukiranuka. Kufanya ukora ibyo gukiranuka. unafanya ya hakika. Ukamenya ibyo uvuga. Unajua yale ambayo tuongea. Ukamenya Imana gushaka. Unajua kile ambacho Mungu anataka kwako. Unajua maisha yako. Ukihesha agaciro. Unajipea dhamani mwenyewe. Ukihesha agaciro ibyo Imana yaguhaye. Unachukua dhamani kile Mungu amekupea. Gukiranuka mu buzima bwawe. Penda kuwa mwenye haki. Ngo nugukunda gukiranuka. Kupenda kuwa mwenye haki. Nubana n'abantu bose amahoro. Kiishi na watu wote wa amani. Uzabukoze ibyo gukiranuka. Utakuwa umefanya numanya ukuganda. Ukijua vile utatembea. Uzabukumanya gukiranuka. Utajua kuwa mwenye haki. Nukunda mugenzi wawe. Kupenda mwenzako. Uzabukoze ibyo gukiranuka. Utakuwa umefanya kuwa mwenye haki. Nutayabagwa n'irari. Bila kuongozwa na nutayabagwa na kamera y'umubiri. Bila kuongozwa na hisia ya mwili. Uzabukoze ibyo gukiranuka. Utafanya yale ni ya hakika. Nugendane n'Imana yawe. Ukitembea pamoja na Mungu wako. Uzabukoze ibyo gukiranuka. Utafanya yale ni ya hakika. Ijambo rya gatatu ryangiza uburemere bukomeye. Neno la tatu limekuwa nzito kwangu. Nugukunda kubabarira. Kupenda kusamehe. Nugukunda kubabarira. Kupenda kusamehe. Nugukunda kubabarira. Kupenda kusamehe. Nugukunda kubabarira. Kupenda kusamehe. Iryo jambo ko ndumva ryangiza imbaraga. Neno hilo limesikia limekuwa nzito kwangu. Abantu babanye batababarira. Watu wanaishi bila kusamehana. Yesu yagoze igikorwa gikomeye. Yesu amefanya kazi Ngo ngumu. bareko bamukubita. Walikuwa wanamchapa, Ngo bakamutuka. wakamtusi, Ngo bakamubamba. wanamsurubisha. Agahaguruka akavuga ati data we. Anasema Baba. Yari amagambo Yesu yavugiye ku musaraba ari. Hiyo maneno Yesu ameongea kwenye msalaba. Hari ijambo Yesu yavuze. Kuna neno ambalo Yesu amesema. Aravuga ngo abangaba bangize gutya. Anasema hawa wamenifanya hivi. Data we ubababarire. Baba wasamehe. Ubababarire. Wasamehe. Ubababarire. Wasamehe. Ubababarire. Wasamehe. Kuko batazi ico babakora. Kwa sababu hawajui kile ambacho wanafanya. Yesu yaratubabariye. Yesu ametusamehe. Ngobo yaje gucungura. Wala ambaye amekuja kukomboa. Niba bagize umugambi wo kumugirira nabi. Hao ndio wamekuwa na mpango wa kumfanyia vibaya. Yesu. Lakini Yesu akora igikorwa gitangaje. akafanya kazi ngumu. Akora igikorwa cyo kubabarira abantu. Akafanya kazi ya kusamehe watu. Baratubabarira. Atatusamehe. Baratubabarira. Anatusamehe. Baratubabarira. Anatusamehe. Yesu yakoze igikorwa gikomeye cyo kutubabarira. Yesu amefanya kazi ngumu ya kutusamehe. Yanditse muri Petero wa mbere. Waraka wa kwanza wa Petero. Igice cya 2 n'umurongo wa 21. Sura ya 2 na mstari wa 22. Yesu imbuto y'imbabazi. Yesu akadhihirisha tunda la msamaha. Yesu imbuto y'imbabazi. Yesu akadhihirisha tunda la usamaha.
umwanditsi yaranditse Mwandishi ameandika aravuga ngo Imana ije kutubabarira Mungu kange tusamehe. Bize turangiriza mu rukundo rw'umwana wayo Yesu Kristo. Huona tutazama kwa upendo wa Kristo. Hadi Imana yoshe kugira ngo tubabarire. Hakuna mahali pengine Yesu Mungu anaweza. Ni muri zamba basi z'umwana wayo yatugiriye. Hizo ni msamaha mtoto wake. Mu mbabazi z'umwana wayo. Inazipitisha ngo yamarika tubabarira. Na baadaye natusamehe. Tuzoza tubasha ngo dukunde Imana. Atutakuturandaganya tunampenda Mungu. Ukunda mwana so. Kama umpenda. Ntarundi rukatiriza uzabona. Hakuna Tayindi zuru uzabona. Hakuna ngine njoo unazapitia. Gukunda umuntu. Na mtu. Udakuze. Tayindi ntahani zira. Hakuna ingine njia. Tayindi zira uzashamwo. Hakuna ingine njia unazapitia. Kugira ngo ukunde Imana. Ili umpende Mungu. Utarakunda uwo mutura. Kabla hujapenda yule ni neighbor wako. Utarakunda mwene so. Kama hujapenda ndugu yako. Utarakunda uwo mubana. Kama hujapenda yule ambaye mnaishi pamoja. Kama hujapenda neighbor wako. Ariko Yesu ngo aratubabarira. Lakini Yesu ametusamehe. Amesema Baba, nubwo babacira hata kama wananifanya hivi, nubwo banyambuye ubusimire, hata wamenivua mavazi, ariko barebere mu mbabazi, lakini watazame kwa babarira kuko batamenye ibyo bakora. Wasamehe kwa sababu wajua kile umefanya. Ukabana n'umuntu mutababarira. Lakini unaishi na mtu bila kumsamehe. Ukabana na mwene so mutababarira. Unaishi pamoja na ndugu yako bila kumsamehe. Ukabana na mwene nyoko mutababarira. Unaishi pamoja na ndugu yako bila kumsamehe. Dukora igikorwa cyo kubabarira. Tufanye kitendo ambacho ni sawa. Aravuga ngo Mwandishi akasema kwamba tutanga imbabazi, tukitoa msamaha, nitubabarirana, tukisameheana, data na wasatubabarira, hata baba naye atatusamehe. Kandi ngo niduharira abandi byaha byabo, tatukiachia wengine, data na wasatubabarira, baba atatuachia na wewe. Kandi kubabarira, usamehe, kubabarira si uguceceka, kusamehe si kunyamaza, kubabarira si ukuvuga si uguheba, kusamehe si kuachilia, kubabarira si ukuvuga ngo bigize iminsi reka mbireke, kusamehe si kusema imekaa masiku ataniache, kubabarira si iminsi si ukuvuga ngo mwene so yakugira nabe ngo hagize iminsi, kusamehe si kusema ndugu yako amekufanyia siku mingi niache hivyo, kubabarira si ukuvuga ngo basi turekere gutyo ya, kusamehe si kusema tuache hivyo, kubabarira no gutanga imbabazi, kusamehe ni kupeana msamaha, kubabarira no kubabarira kimwe mwene so yagukoreye, kusamehe ni kusamehe kibaya kile ambacho ndugu yako amekufanyia, kubabarira no guhanagura, kusamehe ni kuondosha, kubabarira ni igikorwa gikorerwa uyo mu mutima, kusamehe ni kazi ambayo inafanyika huko ndani, kubabarira ni igikorwa gukorera mu mutima, kusamehe ni kazi ambayo inafanyika huko ndani moyoni, kubabarira si ijambo gusa tuvuga, kusamehe si neno ambalo tunaongea tu kwa mdomo, kubabarira ni ijambo rikorerwa mu mutima, kusamehe ni neno ambalo linafanyika huko moyoni, kubabarira ni igikorwa cy'umutima, kusamehe ni kazi ambayo inafanyika moyoni, kubabarira si ukuvuga ngo iminsi iragiye, kusamehe si kusema ati siku zimesonga, kubabarira ni igikorwa uvuga, kusamehe ni kazi kitu ambacho tunasema, kusamehe ni kitu ambacho tunasamehe mtu ambaye ametenda mema, lakini watu wanasema ati acha tuache siku zimesonga, ati fulana ametendea vibaya, fulana amewahi kunikwaza, fulana amewahi kunitusi, fulana amewahi kunifanyia hivi, lakini kwa ni kutoa mabaya mwingine yote amekufanyia vibaya. Kusamehe ni kutubu na kusema kile ambacho kinatoka moyoni. Tusameheane. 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 Tukisameheana, Mungu atatusamehe. Mungu atafanya kile kitendo. Mungu akusamehe. Mungu atusamehe. Mungu atusamehe. Tukisamehe wale ambao wametukosea. Tukisamehe wale ambao wametukosea. Tukisamehe wale ambao vunja mioyo, Mungu atatunza mioyo yetu. Mungu akamwambia Musa, akamwambia Musa eti, naweza kubali utembee nami, naweza kupenda ufanye yaliyo hakika, naweza kubali unyenyekee, naweza kubali ukikubali kutembea pamoja nami, nitafanya kazi ambayo ya kupumzisha, nitafanya kazi ya kupumzisha. Kutembea na pamoja na Mungu unapumzika, ukisamehe unapumzika. Hakuna kingine kitakupumzisha moyo, mzigo ambao unabeba mwingine. Watu wanaenda kuna mashida, lakini samehe moyo wako pumzishwe. Tembea na Mungu wako moyo wako pumzike. Samehe upumzike. Samehe upumzike. Tembea na Mungu wako pumzike. Na lingine nataka kutamatishia, kutembea na umenyenyekea. Kutembea na umenyenyekea. Kutembea na umenyenyekea. Kile kinadhihirisha kunyenyekea, si kuonyesha udhaifu. Mtu atakuonyesha usawa wake, yule atakuonyesha mwenye hekima.
bugufi. Yule atafanya kazi ya kunyenyekea. Yesu ngo yagaza hura n'abantu. Yesu alikuwa anakutana na watu. Ngo abigishwa bakamubwira toyaye. Wanafunzi wanamwambia eti. Uriya mugabo Zakayo. Wanamwambia eti Zakayo. Ngo yararusha ngo akeneye kubona Imana. Wakati ametaka kumuona Mungu. Ngo yurira igiti. Amepanda mti. Ngo aravuga ngo akeneye kumva Imana. Amesema atataka kumuona Mungu. Muririmbyi yaririmbye. Mwimbaji ameimba akasema. Hakuna kile kimetuleta kwa ibada. Ni ili tumsikize Mungu. Tumsikize Mungu. Hakuna kingine kinatuleta kwa ibada isipokuwa kusikiza Mungu. Kupata uwepo wa Mungu. Zakayo akasema nataka kumuona Yesu. Si hivi tunatazama. Hata kwako nitapitia. Yesu anafanya kitendo cha kunyenyekea. Sijakuja kuponya wale ni wakuu. Lakini maskini hata wao mnaona ni wadhaifu. Hao ndio wamenileta. Hao ndio wamenileta. Hao ndio wameleta. Wanasema eti wewe ni mfalme na tena ni mwokozi. Kwa nini inasababisha utembee na hao watu unyenyekewe? Biblia ya Mungu inasema yule mama alikuwa na miaka 12 kwa anaugua. Amefika kiwango watu wamwachilia. Samani haleluya. Amen. Abantu baramureka. Watu wakamwachilia. Abantu bakamureza maso. Watu wakampitisha macho. Bari bararusha ngo bamushira ku itongo ryiwe. Walikuwa hata wamemwacha wakamweka mahali peke yake. Ariko ngo umuvyeyi. Lakini mzazi huyo ngo yumva ubwiza bw'Imana. Akasikia uwepo wa Mungu. Baravuga ngo umuryango barandase. Anasema familia imeniacha. Abakomeye barandase. Wakuu wameniacha. Bene wacu barandase. Mara ndugu wameniacha. Ariko yumva makuru. Lakini nimesikiza habari. Amejua kwamba Yesu ako karibu yake. Amagira umutima wa kureba Imana. Amekuwa na shauku ya kumwangalia Mungu. Amesema wale hawajanisaidia. Yagira Imana yagira inama ya gusanga Yesu. Akajisahau ya kukutana na Yesu. Ntiyita kubibazo yarafite. Hakuangalia yale shida kwa nazo. Baragenda ngo asanga Yesu. Akamkutana Yesu. Ariko lakini ngo yamavuga tu nubwo isi yanyanze nubwo amesema hata kama dunia imenikataa. Hata mimi si mtu wa dhamani. Ariko ndasanga Yesu. Lakini nitamfuata Yesu. Nitamkuta Yesu. Wakora kuri Yesu. Wakati amekusa Yesu. Baravuga ngo sizunkozeho. Yesu akasema sijui mwenye amenigusa. Sijui mwenye amenigusa. Sijui yale amenigusa. Ngo yamamubwira ati genda. Akasema tembea. Kwizera kwawe kuragukijije. Imani yako imekuponya. Kwizera kwawe kuragukijije. Imani yako imekuponya. Yesu ngo yagaza aruha akavuga ngo. Yesu alikuwa anasema eti. Mwende muraka abana bose abana batoya. Mwacheni watoto wadogo. Waje kwangu. Kugira ubwenge bwo gusha bugufi. Kuwa na hekima ya kunyenyekea. Muririmbyi aravuga ngo. Mwimbaji ameimba akasema kwamba nguzu haruci wishisha bugufi munsi y'ukuboko kw'Imana. Ndio unyenyekee katika mkono wa Mungu. Ngo Imana izakuzamura mu gihe cyayo. Na Mungu atakuinua kwa nyakati yake. Uzawishisha bugufi. Penda kunyenyekea. Uzawishisha bugufi. Nyenyekea. Nuba utangiye kwishira hejuru. Ukiona umeanza kujinua. Uzaba wananiwe. Hapo umeshindwa. Ariko itwari yose. Lakini suza yote. Uzayishisha bugufi. Wewe nyenyekea. Kandi iyo wishishe bugufi. Na tena ukinyenyekea. Imana izakuzamura mu gihe cyayo. Mungu anakuinua kwa nyakati zake. Imana izakuzamura mu gihe cyayo. Mungu atakuinua kwa nyakati zake. Imana izakuzamura mu gihe cyayo. Mungu atakuinua kwa nyakati zake. Ariko dukora igikorwa cyo kwishira hejuru. Lakini tukifanya kitendo cha kujiweka juu. Tuzaba tunaniwe. Tutakuwa tumeshindwa. Yanditse yavuze ngo. Mwandishi Maria akasema kwamba Atakindi Imana dushakaho. Hakina kingine Mungu anatafuta kwetu. Ni kugendana n'Imana yacu. Ni kutembea pamoja na Mungu wetu. Kugendana n'Imana yacu. Kutembea na Mungu wetu. Mu buzima bugoye. Kwa maisha ambayo ni ngumu. Kwa vita ambazo ni zote. Kwa shida ambazo unapitia. Tembea na Mungu wako. Fanya yale ni ya uhakika. Tenda kusamehe. Na ukinyenyekea. Hakuna kingine ni hicho Mungu anatafuta kwetu. Ukijaza condition hizo, Mungu atatukaribia. Mungu atufanyie yale ambayo tunahitaji. Tutatembea pamoja na Mungu wetu. Tutatembea pamoja na Mungu wetu hadi uzee wetu. Hadi Mungu atatuita. Twende mbinguni. Twende kuishi pamoja na Mungu. Twende kuishi pamoja na wale wamfanya Mungu. Twende kuishi na wale ambao wamfanya Mungu. Twende kuishi pamoja na wale wamfanya Mungu. Twende kuishi pamoja na wale ambao wamenyenyekea. Neno la Mungu liwabariki sana. Amen. Asifiwe Yesu. Tuongezee neno makofi kubwa. Kwa kweli tumebarikiwa. Hata nilipowatazama mahali nilikuwa nimeketi hapo,
nimeangalia nyote mumebarikiwa na mumesikiliza neno la Mungu. Evangeliste Nyabitanga, Mungu akubariki sana. Natumai mumebarikiwa. Si tunaelewana hivyo? Mikono juu, ishara ya kwamba tumebarikiwa. Asifiwe Yesu. Na mtu akimbariki mwingine hufanya nini? Si ametubariki. Sasa mnataka si tufanye nini? Tufanye nini? Asanteni sana. Kofi, tuwekee gisirimba kidogo. Watu wachache wapite hapa mbele. Tumchezee Mungu muda kidogo. Halafu tutambariki, tutabariki wageni wetu. Waombezi mko wapi? Piteni mbele. Na wageni wetu, madada zetu piteni mbele. Kwa ugereranywa n'imyaka misambi, umuntu atumye imbere yawe, titwawugereranywa n'imyaka misambi, atubereye isabato nziza we, manuri mwiza we, ibihe n'ibikewe.